Goeiedag. Wêr hiene jim it oer? Nou, Nou, vandaag over het weer en over de blaffende honden van de buren. En Ja. over de kapper en over de jumbo. Ja. En nou ja, Nou, waar hij heb je het ligt mijn over? brievenbus altijd een beetje wat. Maar ik ben het weekend bij mijn vriendin. Ik zei, dan van de week hoeft mijn brievenbus net te liggen, want ik ben van het weekend thuis. Zo daar, daar hier ik met een vriend. Dus burenpraatjes. Ja, een burenpraatje. Ja, Een leuk dag. goed hè? Ja, Jo ha in freondin, ja, ja. mar dy wennet hjir net. Nee, Zuiderveen. Dus die komt het weekend bij mij, wist wel. Maar hij legt mijn brievenbus altijd, maar dan hoef je dat nog van de weekend net te doen. Nee, ken je har al lang? Vakantie. Wat zei je? Twaalf heel hier. Ja, Zuiderveen. En jo latter. Ja, later Ik ben een laatst. moderne man. Ja, is beter toch? Ja, hoe je dat zou komen? Ja, op Doensje, ik in een soort Doensje, de Steenwijk en de Drachten, en zei, daar heb ik zo'n ontmoet toen. Ja, dat gaat heel best. Ja, nou, leuk Jo zo. wiene allinnich. Ik wil het alleen nog, ja. Ja, Wat, wat bin it foar dûnsjûn? Want it- ja van alleenstaan, wist je wel. Ja, dat mag ik ook een die trouwd binnen nog in en zo, dat zei ik nee. Vroeger is het van alleenstaan, maar dat net meer zo. Zo roden is het ook wel, daar ben ik nog snel in de weg. En Steenwijk is wel in Drachten wel. Fries Congrescentrum, weet je mee wel, hè? Fries Congrescentrum. Ja, ja, nou, leuk. Soms ben er 120, maar soms ook wel 150. Dat is elke week. hè. Ja, leuk toch? Hebben er wel eens een neitocht om bouwkoor te werken? Ja, dat weet ik, ze werkt ook wat in de verpleging en zo. Ja. Zuiderveen is ook wel een mooi plekje, hè? Hij ik was best daar. Ja, heel mooi plek, Zuiderveen. Ja. Kun je daar wel heen willen? Oh, dat weet ik net, ja. Ik heb hier ook een mooi plek. Of trouwen, zit dat er ook in? Ja, ja, ja. Je moet samen een beetje heen en bloeien hier, volle beter. Hè? Waarom? Ach, dat weet ik net, ja. Ach, Je kan wel trouwen, maar als je nou wat, wat moeilijkheden krijgt, kijk, zou bij me aan de wij stappen, hè? En als je trouwen, dan weet je het wel.